Haraheze iminsi hibonekeza abanyagihugu bambara imyambaro isa n'iy'inzego z'ukwivuna abansi n'iz'umutekano. Vyongeye, iyo nyambaro iradandarizwa mu bibanza bitandukanye vyo mu gihugu c'u Burundi. Ukwambara iyo nyambaro bituma haba ingorane zo gutandukanya abagize inzego z'ukwivuna abansi n'iz'umutekano n'abanyagihugu bambaye imyambaro y'abasirikare canke y'igipolisi. Ingendo nk'iyo ishobora guhungabanya umutekano mu gihugu cacu, narirya imigwi y'iterabwoba ishobora gukoresha iyo nyambaro ikinyegeza mu banyagihugu, igahungabanya umutekano. Ntawodiha ko akarere Uburundi burimwo hakirimwo imigwi yitwaje ibigwanisho ikora nk'iyiterabwoba. Mu ntumbero yo gukinga ingorane zoshobora gushika hamwe atacokorwa mu maguru masha, turamenyesheje Abarundi n'abandi bose baba mu Burundi ibi bikurikira: Birabujijwe ko abanyagihugu bambara imyambaro isa n'iy'abasirikare canke n'iy'abapolisi. Birabujijwe kudandaza imyambaro isa n'iy'abasirikare canke iy'abapolisi. Hatanzwe ikiringo c'indwi 2 ku banyagihugu bose bafise imyambaro isa n'iy'igisirikare canke iy'abapolisi kugira ngo babe bayisubije aho hose hari abasirikare babegereye. Uwutazokwubahiriza ivyo vyasabwe azohanwa hisunzwe amategeko.